People, this is the Coolest Minis and you're on the Press TV, on TV, the Kasim TV. IStellenbosch ngu-0, iPirates ngu-0. IStellenbosch sine red card, Pirates no red card. But what do you take of the game, bro? Yeah, ibi-great igame yona, man. Lokhala nganto kakhulu, man, igame ibi-great igame, but it was just a lack of luck apha kuthi, man, kuBhakaniya, man. Otherwise yona idlalile iBhakaniya, liyazinikezela yonke into ibifuneka egemini yenzekile yona, but ke it was a lack ke uba kuzafumana ii-goals and ne-offside nayo sizayijonga ke, asikayiqondi ncam xa i-offside ncam apha, sizayijonga ngokwayo nayo. Envelope khange niyifake namhlanje. Andazi into nge-envelope ke, andinokwazi uphendula kuloo nto leyo, Brian. Okay, sure. So if ungakubuza, now that like nifumene ukudlala nabantu ababless because bafumene i-red card. Like wena ubucinga ucoach uzokwenza ntoni from that point? Hayi, akho nto ndicinga uba ucoach uza kwenza ntoni mna, because into ye-red card kaloku yinto evele izenzekele, i-accidental laa nto leya yenzeka egemini, so awuplani ngento uba i-red card izawuthini egemini, but ke yenzekile, yenzeka i-red card, but ke mhlawumbi it was not in ii-plans zikacoach wethu kwinto yobana kuzathi xa kwenzeka i-red card akwazi uba ya a-overpower into kuStellenbosch. But ke Cape Town ke siyayazi uba ilelo hlobo ingalo iCape Town ke, siyastrugglisha apho Cape Town kakhulu kuyo ke, sifuna uxoka kuloo nto leyo ke, but otherwise ke hard luck, man, Bhakaniya, man, but kodwa next game nakanjani siyabuya. Ah, sure. So man of the match or player of the match yakho yanamhlanje in both teams. I need two men of the match. In Stellenbosch ngathi ngubani and kwi-team yakho ngathi ngubani? Ah, kwiBhakaniya ndingathi nguKhehleza, man. Ukhehleza udlale kakhulu, man, ya, azinikezele kakhulu kule game leyana and kwi-defense uncedisile, then bekwazi nokuncedisa nangaphambili, so wa uKhehleza ndiyamnika kuyo. Then ke ngoku ndizawunika uBarnes kwiStellenbosch. Ya, uBarnes, ya, udlalile kakhulu uBarnes, ya, usihlupile uBarnes. Ya, uBarnes wenzile into ayenzileyo uBarnes, but otherwise it was a great game, man. Thank you, man. Ndiyabulela kakhulu, Brian, man. Yeah, up the Bucks, as Up the always. Bucks! Up the Bucks, yeah. Danko.